Dino Pickle Sticker. Wah, dengan warna keren dan menarik, tampilan Dino yang realistis. Juga terlihat gagah dan kuat. Teksturnya nyaman dan elastis loh. Dan memiliki suara yang realistis. Wow, suaranya seram sekali kan? Dapat melatih motorik kasar bagi anak. Permainannya juga dapat meningkatkan kreativitas anak. Nah, seru sekali kan? Nah, seram sekali kan dinonya? Yuk, buruan koleksi sekarang.